Хүрбахсыс төгүлүн республикатааҕы инникигэ хардыы научнай практическай конференция саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 2000 кэриҥэ оҕо араас улуустартан, маны тэҥэ Приморьеттан уонна Чукоткаттан кэлэн бэйэлэрин бырайыактарынан кытталлар. Күрэх үс күн устата ыытыллыаҕа, ол түмүгүнэн 100 бастыҥ бырайыак Россиятааҕы күрэскэ Саха сирин чиэһин көмүскүөҕэ. Сылын ахсын куонкурус таһыма үрдээн, кыттааччылар быйыл 42 чинчийэр хайысханы баһылаатылар. Хайысхабыт элбии туруоҕа диэн саныыбын. Ону таһынан арааһынай туох наукалар бииргэ холбоһоннор хаҥа өрүттэри эмиэ үөскэтэллэр. Онно оҕолорбут үчүгэйдик үлэлииллэр. Ону таһынан биһиги бу туох хаамай туохха илин өттүгэр, Россия илин өттүгэр баар улахан научнай конференция буолла. Маннык конференция ханда да Россия үрдүнэн бачча элбэх оҕо кыттара. Онон таһынан биһиги тас биһиэхэ баар буоллаҕына чугас оройуоннары, чугас регионнары ыҥырабыт. Онно ыҥыраммыт өссө хайыннарыахпыт диэбит. Тоҕо диэтэххинэ улахан хайдыылаах туох буолуо. Ону таһынан биһиги аан дойду оҕолорун эмиэ кытталларыгар туох элбэх үлэни ыытыахпыт диэн Кытайтан, Индонезияттан иҥин. Онон бу интэриэһинэй туох конференция буолуон.